Hej, witam na moim kanale. Dzisiejszy film to typowy chat make-up. Mam tutaj miks nowych i starych produktów, które chciałabym Wam pokazać, albo których nie miałam jeszcze okazji pokazać na kanale. Jeżeli chodzi o nowości, mam rozświetlacz w płynie od Gucci. O nim wspomniałam już w poprzednim filmie. Użyłam go też już na twarzy kilka razy poza kamerą, a dzisiaj w końcu pokażę i Wam. Oprócz tego mam nowy bronzer, oczywiście. Również płynie Start. Jednym słowem, odpowiedź Start na produkty od Charlotte Tilbury. Początkowo myślałam o kupnie właśnie bronzera, rozświetlacza i różu z tej serii. Natomiast po przesłuchowaniu ich w sklepie stwierdziłam, że zarówno róże, jak i rozświetlacze są takie sobie, szczerze mówiąc. I jedynie ten bronzer w tym konkretnym odcieniu Soft Bronze jest naprawdę fajny, dlatego kupiłam go i będę go dzisiaj używać. Jeżeli chodzi o stricte nowości, to by było tyle. Będę też używać ten błyszczyk od Makeup by Mario w kolorze Cool Pink. Jego kupiłam na wyprzedaży w Sephorze kilka tygodni temu, ale też Wam jeszcze nie pokazywałam i nie opowiadałam o nim nic więcej. I na tej samej wyprzedaży kupiłam też ten setting spray od Milk Makeup, który miałam okazję już kilka razy użyć, natomiast chciałabym go w końcu Wam go pokazać i zupdate'ować Was, co o nim myślę. Natomiast cała reszta produktów jest stara. Są to produkty, które lubię, które znam i które wiem, że mi się sprawdzą. Jeżeli chodzi o oczy, sięgnęłam po Natasha Denona Retro Glam. Zrobiłam kilka dni temu short z makijażem właśnie tą paletą, taki monochromatyczny zielony. Dzisiaj pójdę raczej w stronę neutralną i pobawię się tutaj tymi kolorami takimi bardziej neutralnymi, dziennymi powiedzmy. Róży z tej palety używam najmniej. Zazwyczaj sięgam od razu po zielenie, ale jako że zielenie były, nie wiem, 2 dni temu, to dzisiaj pójdę w stronę bardziej neutralną. I to chyba wszystko tytułem wstępu. Zaczynajmy. Dobrze, zbliżyłam Was nieco do siebie i zaczniemy od rozświetlacza w płynie od Gucci, ponieważ... gdzie on jest? Tutaj jest, dobrze. Buteleczka jest absolutnie przepiękna. Na miarę Gucci, można powiedzieć. Ich produkty są bardzo spójne, jeżeli chodzi o estetykę. Buteleczka jest więc szklana, ma złotą pompeczkę, całkiem ciężka i według informacji na opakowaniu jest to produkt wielofunkcyjny, który możemy używać zarówno na całą twarz jako takie serum rozświetlające, albo punktowo jako rozświetlacz. Ja próbowałam go już poza kamerą używać w obu tych funkcjach i szczerze mówiąc bardzo podoba mi się w wersji nałożenia na całą twarz i tak też dzisiaj uczynię. Natomiast na sam koniec przyklepię też trochę więcej produktu na same kości policzkowe, tak żeby pokazać Wam, jak ten efekt wzmocnić. Jeszcze tak gwoli ścisłości. Na opakowaniu było napisane, że jest to produkt nawilżający i kojący, nadający takie naturalne glow. Przed użyciem trzeba tą buteleczkę mocno wstrząsnąć i wypuszczamy kropelkę. Tak widzicie, produkt bardzo płynny, ale no, tego się spodziewaliśmy. To jest dosyć gruba warstwa, więc ten kolor też jest intensywny, natomiast na twarzy nie przyciemnia nas aż tak bardzo. I tak kładziemy to pod podkład, więc problemu nie będzie. Dobrze, i może to, co mam na palcu, już sobie tutaj nałożę od razu na policzek. Natomiast resztę będę nakładać pędzelkiem. Takim normalnym pędzelkiem, który używam do produktów mokrych, do podkładu. Jest to Sonia G Jumbo Base. Jak widzimy, efekt rozświetlenia na twarzy jest momentalny. Nadał mi takiego przepięknego blasku, bardzo naturalnie wyglądającego. Myślę, że jest to bardzo fajny produkt do używania na przykład latem, kiedy nie nakładamy tak dużo produktów na twarz, albo kiedy po prostu nie chcemy nakładać podkładu, niczego ciężkiego, tylko sobie lekko rozświetlić twarz. Mnie się ten efekt bardzo podoba. Uczucie rzeczywiście daje takie kojące na twarzy. Mam wrażenie, jakby ta skóra była dobrze nawilżona, aczkolwiek to może być efekt po prostu tego odbicia światła. Mimo to skóra jest lekko lepka, akurat taka, żeby nałożyć na nią podkład. I jako podkład będę dzisiaj używać Haus Labs. Coraz lepiej się z tym podkładem dogaduję. Początki były trudne, ale muszę przyznać, że pokonaliśmy trudności. Daje on bardzo ładne, naturalne wykończenie i przez to, że jest taki leciutki, bardzo fajnie współpracuje z tym produktem od Gucci. Poprzednio też używałam ich właśnie razem i efekt bardzo mi się podobał, dlatego też dzisiaj postanowiłam to powtórzyć.
Oczywiście efekt końcowy, jaki będziemy mieć na skórze, zależy też od typu podkładu, jaki użyjemy. Możecie więc te kropelki od Gucci używać na przykład z podkładami bardzo matującymi, które są zbyt matujące. Ja planuję właśnie spróbować go użyć z tym podkładem od Guerlain, który jest strasznie matujący i wysuszający. I przyznam, że po prostu go nie noszę, na pewno nie solo. Próbowałam używać go razem z olejkami, ale wtedy to po prostu spłynął. Więc pokładam dużo nadziei w tym produkcie od Gucci. Jak widzicie, podkład nie jest jakiś bardzo kryjący. Dalej przybijają jakieś moje lekkie nierówności i nieprzyjaciele na twarzy, ale mnie osobiście to jakoś bardzo nie rusza. Poza tym jeszcze nałożę korektor. Natomiast sama skóra jako taka wydaje mi się bardzo taka promienna, zdrowa. Ma taki bardzo delikatny blask, natomiast nie jest to taki blask mokry, nie jest to efekt takiej mokrej skóry, za którym nie przepadam. I poprzednim razem, kiedy używałam właśnie tego duo, zrobiłam ten błąd, że trochę za dużo przypudrowałam i cały ten efekt poszedł w las. Dlatego dzisiaj delikatnie tylko przypudruję strefę T, ale to jeszcze nie teraz. Na razie muszę użyć bronzera, także zobaczmy ten bronzer od Tarte. Opakowanie standardowe, bardzo podobne do tego od Charlotte. Tutaj też mamy tą opcję on i off, która z tego co kojarzę nie jest dostępna chyba na Elfie albo na jakimś innej, w cudzysłowie, podróbce. I to pierwsze wyciśnięcie zawsze mnie stresuje. O, coś idzie, coś idzie. Dobra. Ok, mamy to. Ten kolor bardzo mi się spodobał, ponieważ jest dosyć neutralny. W tym świetle może wygląda dosyć ciepło, natomiast jest to troszeczkę przekłamane. Walczę, słuchajcie, jeszcze z tym ustawieniem światła, wszystkiego. Przed sobą mam duże okno, które powinno być zakryte, natomiast jeszcze czekam na rolety. Powinnam je mieć za jakiś tydzień, także wtedy wszystko wróci do normy. Na razie musi być tak, jak jest. Dobrze, przystępuję do nakładania bronzera. Zorientowałam się, że jeszcze nie nałożyłam korektora pod oczy, ale trudno. Lecimy trochę nie po kolei. Kolor wydaje się naprawdę super. Włosy powinnam spiąć, ale już nie chce mi się szukać niczego w tej chwili. Blenduje się bardzo ładnie. Nie jest to też kolor jakiś bardzo napigmentowany. Wydaje mi się, że ta różdżka od Charlotte miała więcej pigmentu. Nie mam jej niestety teraz, żeby porównać Wam kolor, ponieważ zużyłam ją chyba pod koniec zeszłego roku, czy na początku tego i nie planuję zakupić jej go ponownie. No i efekt, który daje na twarzy, na pewno dużo bardziej mi się podoba niż tego od Charlotte. Kolor po prostu jest lepszy. Tutaj może trochę za dużo nałożyłam, ale wszystko się powinno rozblendować. Resztkę tego, co jest na pędzelku, wcieram sobie tutaj w brodę. Przyjrzę się temu trochę bliżej. Muszę przyznać, że jestem zachwycona. Wygląda to wszystko razem w połączeniu nieskazitelnie, a jednocześnie bardzo tak promiennie, bardzo zdrowo. Teraz muszę spróbować tylko tego nie zepsuć. Dobrze, nałożę sobie korektor pod oczy. Będzie to Charlotte Tilbury, aczkolwiek nie wiem, czy nie powinnam coś lżejszego teraz nałożyć. Moment. Zamiast Charlotte będzie Dior, on jest troszeczkę lżejszy, bardziej wodnisty. Mam taki fajny efekt na skórze, że nie chcę go zepsuć zbyt dużą ilością korektora. Tyci rozświetlenia tam, gdzie zwykle. I blendujemy. Tak, wydaje mi się, że to był dobry pomysł, żeby zamienić te korektory.
i gotowe. Dzisiaj dużo nie potrzebuję, jeżeli chodzi o zasinienia pod oczami, także Dior Backstage się spisał na medal. Jeżeli chodzi o róż, tutaj również będzie produkt kremowy z Rituel de Fille. Jest to marka Indii amerykańska, która specjalizuje się właśnie w produktach kremowych. I mój ulubiony, chyba ulubiony mój róż właśnie od nich nazywa się Bee Sting. Mam już w nim nawet takie małe denko. Do jego nałożenia użyję sobie również pędzelka Sonia G Mini Base. I zaczynając odtąd, delikatnie rozprowadzam go na policzku. Tak na marginesie wspominałam w moim poprzednim filmie o nowościach kosmetycznych, że Rituel wydał nowy podkład taki typu serum i że wysłałam do nich zapytanie odnośnie koloru, który mi polecają wybrać, ponieważ mieli kilka jasnych kolorów, z czego żaden nie tak opisowo nie wydawał mi się jakoś bardzo pasujący do mnie. I muszę przyznać, że odpowiedzieli mi bardzo szybko, w ciągu 24 godzin. Doradzili kolorek 110 z tego co pamiętam, czyli to ma być fair z różowymi podtonami. Ale im zaufam. Modelka, która była na zdjęciu właśnie pod ten kolor przypisana, wygląda dosyć podobnie, także mam nadzieję, że będzie kolor odpowiedni. W tej chwili czego mi brakuje? Brakuje mi brwi i brakuje mi troszeczkę pudru tutaj na strefie T. Zacznę od pudru i do tego celu użyję puder z Givenchy, ten sypki w kolorze 12 i nim tak delikatnie tylko chcę omieść strefę T, ponieważ nie chciałabym stracić tego blasku, na który tak ciężko pracowałam, więc tak leciutko tylko omiatam brodę, czoło i troszeczkę tutaj wokół ust. I pod oczami lekko. Dobrze i starczy, bo naprawdę nie chciałabym tego efektu stracić. Jeżeli chodzi o brwi, będzie to tak zwana szybka akcja, ponieważ nie mam ostatnio do nich serca. Także leciutko je tylko przeczesuję. Kredką sobie zaznaczam dół. I wypełniam te braki głównie w tej zewnętrznej części brwi. Rozczesuję wszystko i w sumie na tym kończę. Także zrobię obie brwi i zaraz do Was wracam. Jestem z powrotem. Tak jak mówiłam, szybka akcja, 2 minuty i po sprawie. Nałożę sobie teraz bazę na oczy, tą z Rare Beauty, czyli tą moją ulubioną. I damy jej potem chwileczkę przeschnąć, a w tym czasie zrobię usta. Troszeczkę się dzisiaj spieszę, chyba to widać. Ale no niestety tak wyszło. Dobrze, dam jej teraz chwilę ochłonąć. A ja użyję sobie tego błyszczyka od Mario. Natomiast najpierw nałożę konturówkę z Rare Beauty w kolorze Humble. Ja bardzo lubię te konturówki od Rare Beauty. Wiem, że one mają takie mieszane recenzje. Jedyny powód, dla którego myślę, że tak jest, to to, że one nie są takie bardzo wyraźne na ustach. Raczej dają efekt takiego zblurowania. Więc jeżeli ktoś lubi mieć tak bardzo wyraźnie obrysowane usta, no to ta kredka może być jednak za miękka. Mnie osobiście to nie przeszkadza, zwłaszcza przy takich bardziej jasnych kolorach nudziakowych. I wypełniam leciutko w środku również. Jeżeli chodzi o błyszczyk, to naprawdę cuda widziałam w internecie, że się roluje, że się wyciera, że schodzi z ust. Cudawianki. A ja przyznam, że żadnych problemów z nim nie mam. Wydaje mi się, że jedyny powód, dla którego może się ten produkt rolować, to tylko wtedy, jeżeli nałożymy go za dużo, albo baza, na której jest może zbyt oleista. Dobrze, wróćmy do oczu. Tak jak mówiłam, dzisiaj będę starała się nie użyć zieleni ani różu. Także kolory, których będę używać, to Lucy, połączona razem z tym Fay, nie wiem do końca co to jest.
Ten jest bardziej zielonawy, więc tego tak będę używała sporadycznie. Głównie będę trzymała się Lucy. I to tyle, jeżeli chodzi o maty. Natomiast jeżeli chodzi o błyski, na zewnętrzny kącik pójdzie Jazzy, na powiekę Oscar, a we wewnętrznym kąciku rozświetlimy tym fajnym toperkiem o nazwie Flutter. Widzę, że w międzyczasie zmieniło mi się światło. Mam nadzieję, że nie będzie to aż takie rażące. Ale mamy okres burzowy w tej chwili. Od kilku dni intensywnie pada i w tej chwili właśnie przeszła burza. I teraz ten drugi mat, ten troszeczkę bardziej zielonawy, ale też nie do końca, nakładam w zewnętrznym kąciku. I to są takie kolory, które kojarzą mi się albo z brudną wodą po myciu podłogi, albo właśnie z kolorem brudnej ścierki. Nie każdy to lubi. Ja natomiast uważam, że jest to fajna alternatywa do tych bardziej standardowych matów, neutralnych albo wręcz chłodnych. Te też wydają się chłodne, ale jednak takie jakby przykurzone czy wymieszane z ziemią. Na pierwszy rzut oka wcale nie atrakcyjne. Przyciemniłam sobie teraz ten zewnętrzny kącik kolorem Jazzy, a następnie nasz główny błysk, czyli kolor Oscar, nałożę po prostu palcem i zaczynam od klepywania na środku powieki, po czym rozchodzę powoli się na boki. W zasadzie nie się, tylko jego. I to też jest bardzo ciekawy kolor. Tak patrząc w palecie bądź na swatch, ten cień bardzo przypomina mi te błyski z paletki Glam od Nataszy. Natomiast ten jest bardziej jakby znowu przybrudzony, z takim podtonem lekko oliwkowym. Też jest bardzo wyjątkowy. I w teorii, jeżeli nie lubicie wielkiego błysku, to wystarczy. Natomiast ja nałożę sobie jeszcze ten doperek w kolorze o nazwie Flutter w wewnętrznym kąciku i przyciągnę go troszeczkę tak do 1/3 długości oka. Jego już nakładam na mokro, ponieważ to jest, tak mówiłam, typowy toper i lubi się niestety kruszyć. Natomiast nałożony na mokro nie sprawia żadnych problemów. Bardzo ładnie tę okolicę rozjaśnia. Jeżeli chodzi o dolną linię rzęs, tutaj od wewnętrznej strony nałożę sobie koloru Oscar, czyli tego, który mam na górnej powiece, a od zewnętrznej części nałożę kolor Maxi, który jest po prostu nieco jaśniejszy niż ten. Natomiast robię to bardzo delikatnie, tak żeby tylko delikatnie zaznaczyć tą dolną linię rzęs, ale nie chcę tutaj jakiegoś dużego koloru. I łączę z górną powieką. I na koniec biorę, no już nieczysty, ponieważ użyłam go na tym prawym oku, natomiast mogę go użyć na tym też. Także czystszy pędzelek używam do wyblendowania brzegów i upewnienia się, że wszystko tutaj się ze sobą spoiło. Nałożę sobie teraz maskarę i do Was wrócę. I tak makijaż wygląda w całości. Troszeczkę oczy mi łzawią, ponieważ, tak jak wspomniałam, siedzę naprzeciwko okna, a niestety moje oczy nie lubią takiego bezpośredniego źródła światła, także wybaczcie. Jeszcze tak 3 słowa o tej palece, ponieważ mam wrażenie, że trochę o niej cicho. Pierwsze recenzje po tym, jak ukazała się średnio legalnie na Vinted, były mocno średnie. Raczej się ludziom nie podobała ta kolorystyka. I z jednej strony rozumiem, ponieważ są to bardzo specyficzne kolory, bardzo specyficzne też tonacje. Nie każdemu pasują, a raczej nie każdy czuje się w nich dobrze, ponieważ ja uważam, że każdy może nosić to, co chce. Natomiast według mnie jest to fantastyczna paleta. Jest to taka ciekawsza, starsza siostra paletki Glam. Jak widzicie, ten makijaż wyszedł dosyć tak, no nie chcę powiedzieć neutralnie, ponieważ ta zieleń, ta oliwka w zasadzie gdzieś tam się przebija. Natomiast nie jest to taki standardowy makijaż wykonany brązami czy szarościami. Jest to coś innego. Ja bardzo lubię tą paletę też za to, że mogę nią wykonać makijaż pastelowy. Mamy tutaj 3 bardzo fajne pastelowe, znowu przybrudzone, ale jednak jasne kolory, które nałożone na całą powiekę, na przykład z tym toperkiem, wyglądają obłędnie. Makijaż bardzo szybko jest zrobiony, jednak te zielenie przykuwają moją uwagę najbardziej, zwłaszcza tutaj te 2 błyski, ten oraz ten najjaśniejszy, to jest
coś cudownego. Ale dzisiejszy makijaż również mi się podoba, mam nadzieję, że Wam też. I jeszcze co mi pozostało? Nałożę sobie trochę więcej tego rozświetlacza od Gucci na sam szczyt kości policzkowej. I to już zrobię po prostu tak, nakładając go palcem. Tylko w tym miejscu, w którym chcę największe skoncentrowanie. Mam wrażenie, że troszeczkę to podbija ten efekt mokrej skóry. Natomiast muszę wspomnieć, że nie daje on takiego efektu jak kultowy już produkt od Charlotte Tilbury, czyli Hollywood Flawless Filter. Tamten uważam jest lepszy pod tym względem. Ten daje nam więcej koloru i nadaje się pod makijaż. Ja na przykład tego Flawless Filter nie potrafię używać pod makijaż, to jest dla mnie już za dużo. Ten natomiast uważam daje mi idealny stopień rozświetlenia i promiennej cery. Jeżeli chodzi o porównania, to zrobię je w formie shorta, żeby już dzisiaj tutaj nie przedłużać. Natomiast planuję porównać właśnie ten rozświetlacz Gucci do Charlotte Hollywood Flawless Filter. Mam też tutaj taki odpowiednik z Elfa, Halo Glow Liquid Filter. Oraz myślałam, że mogę to porównać do Shaping Light od Lindy Hallberg, który kolorystycznie może być nawet bliżej Gucci niż te pozostałe dwa. Ale tutaj, jak mówię, ukaże się jako short. Pozostało mi jeszcze tylko spryskać się tą mgiełką od Milk Makeup. Ją też trzeba wstrząsnąć, ponieważ jest dwufazowa. I ona ma bardzo specyficzny zapach. To nie jest ten zapach, który za mną chodzi, czyli zapach mgiełki od Charlotte. To jest już bardziej zapach taki chemiczny, sztuczny, generalnie niezbyt przyjemny i z tego powodu będę chciała go szybko zużyć, być może też do moczenia pędzli, bo dla mnie osobiście mgiełka akurat jest bardzo ważna, jest to ostatni step w makijażu. I nawet nie chodzi o jakieś właściwości utrwalające, chociaż te też są mile widziane. Dla mnie to jest taka kropka nad i, czy wiśnia na torcie, kiedy mogę spryskać się taką mgiełką na koniec makijażu i zacząć miło dzień. Także dla mnie zapach akurat mgiełki jest bardzo ważny. I to już by było na tyle. Dajcie mi znać, czy Wy również używacie takich produktów rozświetlających pod makijaż. Ja przyznam się, że nie zawsze, a raczej można powiedzieć rzadko. Natomiast mam kilka takich serum, primerów rozświetlających, które bardzo lubię. Ten Gucci jest takim czymś pomiędzy, bo jednak troszeczkę koloru ma. Ale jestem ciekawa Waszych opinii, także czekam na Wasze komentarze. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!